Vuelve a la edad de las tinieblas. Aquí hallarás relatos originales, las mejores historias no slip de Reddit, leyendas urbanas y viejos cuentos tradicionales mexicanos, creepypastas y archivos SCPs. Ven, extiende la mano. Aquí comienza un viaje a la mítica época en la que nos reuníamos alrededor del fuego para espantar y luego para conjurar a los escalofríos. Siéntate conmigo al lado de la fogata antes de que algo llegue a apagarla.